Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Tuhan, asi ma roham, tangihononnami ma hatam na badia i. Tondim Tondi Parbadia i ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be. Asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas hujalo hami hatam na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, Minggu Okuli, i ma na tarsurat di buku 1 Kronika bindu 22, mamungka sian ayat 14 sahat tu ayat 19. 1 Kronika 22 ayat 14 sahat tu ayat 19. Tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Jala ida ma, di bagasan hasusaan pe ahu na sailaon, nunga huparade hian di joro ni Jahowa 100.000 talenta sere, jala 1.000.000 talenta perak. Ianggo tombaga dohot bosi, ndang dapot timbangon dibahen hinagodangna. Tole angka parhau dohot batu nunga huparade, ingkon tambaonmu dope tusi. Angkup ni i, mansai torop angka tungkang di ho, angka pandakdak batu, angka tungkang batu, dohot tungkang hau, dohot torop halak pande di ulaon marragam-ragam. Taringot tu sere, perak, tombaga, dohot bosi, ndang habilangan godangna. Tole, hehe ma ho jala ulahon, sai donganan ni Jahowa do ho. Dung i didokkon si Daud ma saluhut induk ni si Israel, asa ditolongi nasida si Salomo anakna i, ninna ma: Nda Jahowa Debatamuna mandongani hamu, jala mardame humaliang dibahen? Ai nunga pola dipasahat Ibana angka isi ni tano i tu bagasan tanganku, jala nunga patu tano i di adopan ni Jahowa dohot di adopan ni bangsona. Antong, padiri hamu ma rohamuna dohot hosamuna mangalului Jahowa Debatamuna i, jala hehe ma hamu laho paulihon inganan na badia di Jahowa Debatamuna i, asa masuk binoan poti parpadanan ni Jahowa dohot ulaula ni Debata, angka na badia i tu bagasan joro sipaulion di goar ni Jahowa. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, adong do sahalak ama na mansai ringgas marminggu. Ndang hea tading di angka ulaon huria. Jala memang di ulaon dia pe jotjot do amanta i na mamboan tangiang. Di ulaon las ni roha pe, nang di ulaon habot ni roha pe di tongatonga ni huria i. Nang pe songon i, ternyata adong do na apala tung dihasogohon ibana di huria i. Ala ni sogo ni rohana, tung unang nian pajumpang nasida. Tung unang nian pajumpang ibana dohot musuna i. Ai olo do gabe hatop mohop ateatena molo pajumpang nasida. Di sada tingki, di na so panagaman, tompu ma ibana pajumpang dohot aloalona i. Ala ni i gabe marsigorgor ma ateatena, pola sahat tu parnipianna. Laos di bagasan nipina i, dibege ibana do soara na marsuru ibana martangiang, mandok: Martangiang ma ho, pangido ma sada di ho. Dung dilehon, dung i dilehon Tuhan i ma annon sagodanggodangna di musumi, ninna rupani. Sai marpingkiri ma amanta i, aha ma tutu sipangidoonna. Pola loja ibana mamingkiri. Molo hupangido annon sada jabu di ahu, gabe godang ma di musuna. Molo hupangido sada mobil, gabe godang ma annon di musungku i. Ah, tabo ma i, ndang sanga i, ninna rohana. Molo hupangido hepeng, ba gabe tamba godang ma annon hepengna. Ah, tabo ma ibana da, ninna rohana. Ujungna, dapot ma di bagasan rohana aha sipangidoonna. Jala pola mansai las rohana mamingkiri i. Hupangido ma di ahu asa stroke ringan ahu. Jala ibana ma annon stroke berat. Molo ahu boi dope mardalan dohot mangkatai. Alai molo ibana ndang boi be manang marhua. Holan na peak ma ibana di podomanna, ninna rohana ma. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tudosan i, i ma na jotjot manggombarhon hadirion ni torop jolma. Nda tadok do hita sipartangiang, burju jala ringgas martuhan, sai ro do hita tu bagas joro mamuji Ibana, alai sai gumodang dope lohot hosom i di bagasan rohanta. Ala ni i, tongon di Minggu Okuli sadari on, marhite topik ni Minggu na mangandolhon tu hita, padiri roha dohot hosa laho mangalului Jahowa. Huria ni Tuhanta, Minggu Okuli lapatanna, sai tong do mangaranapi matangku tu Jahowa. Diarahon goar ni Minggu on hita, asa sai mangaranap tu Jahowa di ragam ni parngoluon, di las ni roha, lumobi di parungkilon. Dijou hita marokuli, ala Ibana do na boi pasohon galumbang ni parngoluonta, i ma angka na mangondam ngolu ni na porsea. Dijou hita marokuli, ala songon i ma balga ni holong ni roha ni Debata di hita. Soala lagunta dohot soala haburjuonta tu Ibana, alai dihophop do ngolunta. Ala ni i, pos ma rohanta di pandonganion ni Debata di pardalanan ni ngolunta. Domu tusi ma, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, na pinasahat ni turpuk jamita sadari on tu hita. Boha do hita padirihon roha dohot hosa, asa di bagasan roha na bulus mangalului bohi ni Jahowa. Na parjolo, talului Jahowa, ala Ibana do pangurupi di hita. Singot-singot do turpuk on, asa unang lupa di pangurupion ni Tuhan i. Singot-singot i ringkot, ala somal do jolma lupa di na mangurupi ngoluna. Dipaingot bangso Israel, asa manongtong mandok mauliate tu Jahowa, ala pangurupionna mangalobii na pinarsinta ni jolma. Taboto do di surat Kronika on, i ma na manggombarhon sejarah parngoluon ni bangso Israel. Poti parpadanan, i ma lambang hataridaan ni kehadiran ni Jahowa di tonga-tonga ni bangso Israel. Marsak situtu do roha ni bangso Israel, dung tarboan poti parpadanan i tu tangan ni parbegu. Jala dung mulak muse poti parpadanan i, sonang ma roha ni si David manggomgom bangso i, molo di tonga-tonga nasida poti parpadanan i. Jala dung mulak, ditahi rohana ma na naeng pajongjong bagas joro, asa adong inganan pameahan ni poti parpadanan i. I do umbahen na sai disungguli bangso Israel, asa diingot pangurupion ni Jahowa. Na paduahon ma, huria na hinaholongan ni Tuhanta, talului ma bohi ni Jahowa di bagasan roha dohot diri na marsitutu marhite na mangulahon lomo ni rohana. Di tingki habuangan, lam sumurut do ngolu ni bangso Israel, tarlumobi ma di partondion. Ala ni i, di na mulak nasida sian habuangan tu Jerusalem, dihehei ma muse haporseaon dohot partondionnasida marhite ojahan na sintong jala na togu. Diparade si David do di joro ni Jahowa 100.000 talenta sere, jala 1.000.000 talenta perak, ianggo tombaga dohot bosi, ndang dapot timbangon dibahen hinagodangna. Tole angka parhau dohot batu nunga diparade, ingkon tambaonmu dope tusi. Saluhutna na digoari di ayat 14 i, i ma angka pelean na arga situtu. Ndang adong be na umarga sian na digoari i. Hamoraon ni raja na di haumaliangna. Mansai maol do bilanganta, sadia ma nuaeng arga ni na nidok ni turpuk on. Ala ni godangna. Lapatanna dison, sian hamoraon do saluhut nasida pahembangkon bagas joro i. Hasusaan manang hapogoson, ndada gabe sidalian i di nasida, ndang parsidohot mangkaringkothon dohot mangaradoti bagas ni Jahowa. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, sunggul-sunggul do turpuk jamita on tu hita, asa sai tongtong hita diarahon ro mangalualu tu Debata, molo ro parungkilon. Ndada gabe parungkilonta i, ndada gabe hagaleonta i, ndada gabe angka na masa di hita, gabe mambahen hita lilu jala mandao sian Debata. Torop do jolma na gabe marsidalian, sundat patupahon na denggan, sundat marsilehon-lehon tu tonga-tonga ni huria. Ala sai dietong, gumodang do parungkilonna, gumodang do hamaolonna, dohot ala ni pambahenan na so ada mangambati ibana, pasahathon na dumenggan tu bagas joro ni Debata. Ala ni i, sian nasa rohanta ma tapadiri roha dohot hosanta mangalului Jahowa. Jala molo dung mian hita di bagas ni Jahowa, molo dung tapatupa angka parsombaon dohot pamujion maradophon Jahowa, unang be sai mian di bagasan hita angka hosom na mangorui pasu-pasu ni Debata di bagasan ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, naung papatarhon hataM na badia i tu tonga-tonganami. Pasu-pasu ma Tuhan hataMi, gabe patambahon gogo dohot las ni roha di hami, laho manguduti pardalanan ni ngolunami, di bagasan haporseaon na tutu situtu, dohot pamelehon na tutu situtu, sian bulus ni roha, sian hami maradophon habadiaonMi. Asi ma roham Tuhan. Tangihon ma pangidoannami on, ala ni Kristus Jesus Tuhannami. Amen.